Polk Audio รุ่น Monitor XT20 ลำโพงบุ๊กเชลฟ์ที่ให้เสียงใหญ่เกินตัวเหมาะทั้งฟังเพลงดูหนังและเล่นเกมจุดเด่นคือเสียงกลางชัดรายละเอียดเสียงร้องและแจกแจงเสียงเครื่องดนตรีได้ดีโทนเสียงฟังง่ายสไตล์อเมริกันพร้อมเบสที่ลงได้ลึกและมีแรงปะทะจากวูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้วให้มิติและพลังเสียงที่เกินคาดสำหรับลำโพงไซส์นี้ Twitter Terraline Dome ที่ได้รับการรับรองว่ารองรับฟอร์แมต High-Res Audio ถ่ายทอดเสียงแหลมได้โปร่งรายละเอียดดีแต่มีความละมุนไม่คมจนล้าหูฟังเพลงสากลยุค 80 ป๊อป ร็อกหรือดูหนังแอคชั่นก็ให้อารมณ์สนุกและเต็มอิ่มมากขึ้นตัวตู้ MDF ถูกออกแบบให้ลดแรงสั่นสะเทือนช่วยให้เสียงสะอาดและโฟกัสดีขึ้นอีกจุดที่น่าสนใจคือความไวสูงขับง่ายใช้งานได้ทั้งกับแอมป์สเตอริโอและ AVR ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นชุดเครื่องเสียงจริงจังในงบที่คุ้มค่าหรือกำลังมองหาลำโพงคู่แรกที่ฟังได้นานโดยไม่เบื่อง่ายๆในราคา 8,900 บาทนี้ Polk XT20 ถือเป็นหนึ่งในลำโพงที่ให้เสียงใหญ่เบสดีฟังสนุกได้ความคุ้มน้ำเสียงเกินราคาอย่างชัดเจนC's a call for census. The boss wanna know what's going on. So Joseph and Mary hit the road. With Mary nigh on 9 months gone. And you know we're talking about a hell of a walk. They had no place to stay. They tried the inns and the hotels. The message was plain as day. You'd get no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here. One had his one knee up, and a baby boy they named Miguel. On the other side of the line is heaven, on this side is a living hell. So you do what it takes, pick up stakes, and try to escape the drought. But when you get to the border, they INS, they got the welcome wagon now. You get no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here. Your haves and your have-nots, and almost nothing in between. Religion that preach about loving your brother, but they run by the bowling green. Now there's a lot of folks looking over the edge of that plate we piled so high. When they all decide to come over the border, time to kiss it all goodbye. There'll be no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge and no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here.